tloha hoseng hwa letsatsi la kajeno ke rata fela hore ke atamele thuto ya letsatsi la kajeno ho ya ka ditaba tsa almanaka ya kereke ka tlwaelo re ntse re le karolong ya tsoho ya morena wa rona Jesu Kriste, mme ke se ke utlwile baphatlalatsi ba bangata ba ntse ba hlalosa ditaba tse amanang le tsoho ya morena Jesu Kriste, mme le nako e tlang ba bangata ba ntse ba tla leka ho hlalosa tse amanang le taba ya tsoho ya morena Jesu Kriste. Mme ke rata hore nke ke fapane e se hobane ke rata ho iketsa ya unique kapa ya special, empa ho ya ka moo moya o lakaditseng ho bua le nna ho ruta setjhaba le ho se matlafatsa, ke bue ka ditaba tsa testamente ya kgale ho tswa bukeng ya moprofeta Jeremia kgaolong ya 22, mme re tlo bala ho tswa ka temana ya 13. Jeremia chapter 22 verse 13 moho le tse latelang, moo ke rata hore ka hara ditaba tsena taba boholo re tle re hlokomele e nngwe ya puo ya ngwana Mosotho ha re mokgwa ha o lebale monga ona. Mme re bala ditaba tse latelang ka tsela eo Modimo a re fileng tsona. Jeremia chapter 22 verse 13 moho le tse latelang, yona e baleha ka tsela ena: ho madimabe ya haha ntlo ya hae ka bokgopo le dikamore tsa hae ka ho se loke, ya sebedisang wa habo le lea a sa mone moputso wa mofufutso wa hae, ya reng ke tla ikgaela ntlo e kgolo le dikamore tse sephara, ke phunye difestere, ke manehe ka kadere, mme ke tshase ka mmala o mofubedu. Na o re o tla busa ka hobane o lakatsa ntlo ya Gedere na? Ha ke re le ntatao o kile a ja le ho nwa na? Empa o ne a ntse a etsa ka kahlolo ya ho loka, o ne a etsa le ka kgotso ke hona, o ne a ahlolela mofumanehi le mofutsana, o ne a nea le kgotso ke hona. Na ho ha se ho ntseba na? Ho bolela Jehova. Kathe wena ha ona mahlo le ha ile pelo, ha e se ya ho ikgatella le ho itshola madi a ba senang molato, le ho sebetsa botubo le ho tsohela batho matla. Ka baka leo ho itswe ke Jehova bakeng sa hao Jojakime mora Josias morena wa Juda, a keke a llelwa ka hore jo ngwaneso le haele jo kgaitsedi, a keke a llelwa ka hore jo morena jo bokgabane ba hae. O tla epelwa kepelo ya esele, o tla hulangwa ka ntle ho menyako ya Jerusalema. Hlolla Libanoni o hweletse, phahamisetsa lentswe Bashani, o hweletse o le Abarime, hobane dinyatsi tsa hao kaofela di robaketswe. Ke buile le wena ho iketleng ha hao, mme wa nna wa re nkeke ka mamela. Ke mokgwa hao ha e sale botjheng ba hao, ha wa ka wa mamela lentswe laka. Leo ke lentswe la morena, morena a le hlohonolofatse, morena a le hodise, a le matlafatse ka hara dipelo tsa rona, le re fetohele le hlohonolo, le re phidise, le re lemose tsela ya nnete, tsela eo Kriste a re betletseng yona bophelong. Ke rata ho pheta temana ya 21 moo ke tla theha thuto teng, moo Jeremia ha profeta Juda o re, ke buile le wena ho iketleng ha hao, mme wa re nkeke ka mamela. Ke mokgwa hao e sale le botjheng ba hao, wa hore ha ona mamela lentswe laka. Ke mokgwa hao e sale le botjheng ba hao, wa hore ha ona mamela lentswe laka. Modimo a kgotso a hlohonolofatse polelo eo, a re tjhabisetse lesedi la ona ka hara dipolelo tsa ona.
hoseng hona baratuwa ke rata hore ke qale ka ho hlalosa nalane e amana le ditaba tsena tseo re kopanang le tsona tsa boprofeta ba mo profeta Jeremia ya ileng a profeta ho tloha ka nako ya morena Josias mme a profetela Juda ka nako eo ba neng ba tlaiswa kgolehong ka yona. Mme ke rata ke bontshe bana beso ba ratehang moprofeta Jeremia ditaba tseo a neng a di bolela e ne e le ditaba tse tswang ho Modimo ka sebele, tseo Modimo a neng a lakatsa hore Juda a tle a di tsebe. Mme Juda ka ho otloloha ka marena a hae a ho qetela bara ba morena Josias. Mme badumedi ba ratehang ke rata hore ke bontshe hore ho na le katamelo eo motho a ka ithutang nalaneng ya testamente ya kgale ka kakaretso ya yona. Ho bile le marena a mangata a ileng a busa setjhaba sa Modimo ho tloha ka morena Saule eo ba ile ba ikgethela yena ho fapanyetsana ka bona mmusong wa Modimo. Ke rata badumedi ba ratehang ke atamele e mong wa marena ya ileng a fapana le marena a mang, morena Dafita eo e neng e le thatohatsi, eo a ileng a lekella ka makgetlo ka ditsela tse ngata tse fapafapaneng ka boikitlaetso bohle le ka boikokobetso ho kgahlisa Modimo. Le moo a neng a ntse a mo sitelwa teng o ne a na le boinyatso, a bile a ntse a bontshitse tshabo le thothomelo. Katamelo ya morena eno e bile katamelo e ikgethileng, e bile katamelo e nang le boikokobetso e siela Modimo sebaka se mo tshwanetseng. Empa ho bile le marena a mang bao bikileng ya ba dihlakanahlwana katamelong ya bona ba ne ba etsa dintho tseo Modimo a neng a swaba ka tsela e makatsang. Ba ne ba atamela dintho ka moo ho neng ho sa tshwanela ka teng, ba ne ba etsa le dintho ka moo e ne e se tsela ya marena ka teng. Ntumeleng badumedi ba ratehang ke qolle ka hara ba bangata ba bona monna ya bitswang morena Osias yeo ka tsatsi le leng a ile a tjheswa ke maikutlo a sa tshwanelang, a ikutlwa a na le matla hore a atamele sehalalelo, a kene ka hara sebaka seo a sa tshwanelang, a atamele motsotso o a sa o tlotsetswang hore a tjhese dibano le ho etsa mahlabelo ka hara sehalalelo e leng mosebetsi o neng o se wa morena, empa e ne le wa moprista e moholo ya neng a kgethuwe selemong seo. Empa ka baka la ketso ena ya hae ile ya mo bakela kgalefo ya Modimo hore e mo tukele. Mme modumedi ya ratehang ha ya ka ya eba morena enwa fela, ba bile teng ba marena a mangata a kileng a atamela ka moo se ho sa lokela ka teng. Ba bang e ne le dithatohatsi tsa Modimo, ba bang e ne le batho ba Modimo a ne a kgahlwa ke bona, empa qetellong ya bona ba ile ba etsa ho leng hobe mahlong a Modimo, mme Modimo a ba furalla ke hona. Hoseng ha letsatsi la kajeno moprofeta Jeremia o profetela morena ya bitswang Jojakime mora wa Osias ya kileng a busa setjhaba sa Modimo e leng bana ba Juda ka nako eo Juda e ne e qetella hore mmuso wa yona o bonahale lefatsheng. Ka mantswe a mang ke morena wa ho qetela wa ho busa Juda mona lefatsheng. Mme morena enwa o ne a na le katamelo eo a neng a atamela ka yona, o ne a na le dintho tseo a neng a di etsa tseo a neng a sa tshwanela hore a di etse. Boholo ba nako ya hae morena enwa o ne a sa tshabe Modimo, o ne a sa kgathalle hore na Modimo o ikutlwa jwang, o ne a sena taba le dikamano, o ne a sena taba le tsela yeo morena a tshwanetseng a e tsamaye, hobane morena ya busang setjhaba sa Modimo o tshwanetse hore ka makgetlo a mangata a lekele hore a se tsamaise pela Modimo, a etse ka mehla hore setjhaba sena se baballe molao wa Modimo, se bile se ikokobetse ka moo ho lokelang ka teng. Empa morena enwa ha ka ba etsa jwalo, o ne a itlwaeditse dintho tse mpe, e ne le motho ya nang le mekgwa e tshabehang, e ne le motho ya senang kamano, ya sa tsotelle Modimo, ya bileng a sa kgathalle hore na hantle dikamano tsa Modimo le setjhaba sa hae e lokela ho ba dikamano tsa mofuta o jwang.
mme ke rata badumedi ba ratehang le tle le mamele ha monna wa modimo a mo toba ka boprofeta bo a tshwanetse gore a bo fumane monna enwa boprofeta bo monna enwa a tshwanetseng a ithute taba e nngwe gobane ka hara boprofeta bona go na le kahlolo e teng haholo-holo lebitsong la setšhaba sena ha ba tla wela matsogong a babilona go le ho mo ba ne ba tla ya teng modimo o re ke buile le wena go iketleng ga gago ha e sale o le jalo go tloa botjheng ba gago ke mokgwa gago wa gore ga o na mamela lentswe laka bana beso ba ratehang taba ena ke rata gore re atamele ka maikutlo ana a latelang motho enwa ka mantswe a mang ha a fumana ditaba tsena motho enwa ka mantswe a mang ha a fumana molaetsa ona o tswang ho Jeremia mohlanka wa modimo o hopotswa ditaba tseo e leng tlwaelo ya hae gore le ha ntse a etsa ka moo a etsang ka teng modimo ha a makale hantle ha hona taba e ntjha mekgweng ya hae e mebe ke mokgwa hae ha e sale botjheng ba hae ha e sale a itlwaeditse gore a tswe ka hara ditaba tseo modimo a neng a di laetse bana ba hae badumedi ba ratehang ke rata gore re shebe lentswe lena ka hara katamelo ya thuto ena moo Jeremia a sebedisang lentswe le bitswang ke mokgwa hao lentswe lena mokgwa ke lentswe leo motho a ka le tadimang ka dipolelo tse ngata tse fapaneng ebile go na le mantswe a mang a tshwana le lona a na le moelelo o tshwana le lona mantswe ana bogolo ba ona ke mantswe ao ke rata gore hoseng wa letsatsi a tlo re thusa re utlwisise molaetsa o tlang o re tobile lentswe la pele leo motho a ka le shebang ke lentswe la Senyesemane le bitswang attitude lentswe la bobedi leo motho a ka le shebang ke a regular behavior le motho a ka le shebang ke lentswe le bitswang a tendency ka mantswe a mang tsela eo motho a atamelang bophelo ka yona tsela e tlwaelehileng bophelong ba motho ya ho etsa dintho le la mantswe a sebedisitsweng hantle ke mongodi wa buka ena ke lentswe le bitswang degeg e le lentswe la Seheberu le hlalosang motho ya tswileng ka hara thuto le bodumedi ba Sejuda le ditlwaelo tsa teng motho ya kgelohileng ya sa ikamahanyeng ya tsamaelang hole le bodumedi bona ba Sejuda mme badumedi ba ratehang ke rata hore ha ke ntse ke hlalosa taba ena le tlele le mo hore lentswe lena ke lentswe le sebedisitsweng haholo-holo le lentswe lena le nalane ka hara bophelo ba monna enwa ha se lentswe la diketsahalo tsa hona jwale empa ke diketsahalo tse tswang hole tsa kgale ho ya ka tlwaelo ya hae ka mantswe a mang seo ke se bolelang kore hangata lentswe lena ha le sebediswa ho hlalosa sebopeho sa motho seo a ikapesitseng ka sona ho ya ka ditlwaelo tseo yena ka boyena a ithutileng tsona bophelong mme ke rata ha ke tlo hlalosa taba ena re phete mantswe ana moo modimo a reng ke buile le wena ho iketleng ha hao mme wa nna wa re nkeke ka mamela ke mokgwa hao ha e sa le botjheng ba hao ke mokgwa hao ha e sa le botjheng ba hao modumedi ya ratehang ke rata hore ke atamele tshenolo ena e tlisetswang morena eno hore ha e sa le ntse e le ngwana ya sa utlwile ha e sa le le ngwana ya manganga ka hara bophelo ba hae ha e ntse e le motho ya ipoleletseng ka hara pelo ya hae hore a kebe a mamela seo modimo a mo bolellang sona ka mantswe a mang kgalemelo ya modimo o ne a sa e kgathalle ka hara bophelo ba hae ntumele badumedi ba ratehang ke hlalose hore katamelo ya monna enwa ke katamelo e tshabehang ka tsela e makatsang ba teng batho ba jwalo le ka hara bophelo ba modimo a ba kgalemetseng ba modimo a buileng le bona ka nako e telele ba modimo a ntseng a ba kgalemela modimo e ntse tsohle hore a ba lemosa hore tsela ya bona ke tsela e fosahetseng o rometse bahlanka ba hae ba bue ka lentswe le matla
o rometse bahlanka ba hae ba kgaleme ka dinako tse telele empa batho ba bangata ba hana ho utlwa le ho sukoloha empa ka jeno lena re utlwa ditaba tse tshwanang le tse tshwanetseng ho tla ho bona ke mokgwa hao ha e sa le botjheng ba hao nthwena o tswa hole le yona o hotse ka yona ke tlwaelo ya hao ebile ke tsela ya o ipoleletsa hore o tla phela ka yona le ho nkatamela ka yona ka hara bophelo bo o bo phelang ke mokgwa hao ha e sa le botjheng ba hao bana beso ke rata ho bua ka mokgwa hobane mokgwa ke ntho e tshabehang bana beso ba rata ha le ka la sheba mokgwa o qala e le ketsahalo tse pedi tse tharo tse tshwanang e qala jwalo e ntse e etsahala ka boemo bo fokolang e etsahala jwalo e ntse e hola ho fitlhela e fetoha sebopeho ho fitlhela nthwena e ho nyala ho fitlhela nthwena e ba karolo ya bophelo ba hao o so sa kgone hore o e laole ka hara bophelo ba hao mme badumedi ba ratehang hantle ha bua ka mokgwa ona o ke rata ho bua ka ona ke mokgwa o mobe o atisa hore o nyale motho o se ke wa kgawana le yena ha se hangata mokgwa o motle o nyala motho ebile o bapa le yena ka hohle empa ho a etsahala empa ha se maemong a mangata empa ke rata re shebe mokgwa o mobe ka mokgwa o holang ka teng ka nako nngwe e qala e le boemo bo laolehang bo bonyane bo hola jwalo e ba le temona le holang ka rapelo ya hao o fitlhela e le boemo bo se bo fetwile mokgokagwale ka hara bophelo ba hao ntumella ke bua ka mekgwa e mengata e bonahalang ka hara maphelo a rona ena eo ke reng ha ke hlalosa ke re mokgwa o le ba le mong a ona di teng dintho tseo batho ba itlwaeditseng tsona tse ding tsa tsona batho ba ne ba di nkile light fela motho o ne a sa hlokomele kotsi ya ntho eo a itlwaetsang yona motho o ne a sa hlokomele hore o ikenya ka hara moleko o ne a ntse a etsa ntho eo a nahana hore o tla e tlohela ka nako nngwe o etsa ntho kgopolo ya hao e le hore ha nako e ntse e tlo e ya o tla furalla ntho eo athe ha o tsebe hore nthwena e tla o tlwaela e tla o kgomarela mme e tla fetoha mokgwa hao mme ha e se le mokgwa hao ha hona ka mokgwa o ka e tlwaelang ka teng ka hara bophelo ba hao hara dintho tse nka buang ka tsona ke rata hore ke bue ka nthwena e le mokgwa o mobe ke qale ka ho bua ka bolotsana motho ha a tswalwe sentse e le molotsana nthwena ke ntho e motho a ithutang yona ka dintho tse nyanyana ka dintho tseo motho a sa di nkeleng hloohong bolotsana bo kotsi ka tsela e makatsang mme ha bo ntse bo hola bo qetella bo paka tshenyo ka hara bophelo ba motho o mo fetola motho ya hlokang botshepehi motho o qetella a tsamaya ka mathaithai a sena nnete a sa otloloha ka hara bophelo ba hae hobane a itlwaeditse mokgwa ona wa bolotsana ka hara bophelo ba hae mme taba ya bobedi ke taba ya leshano badumedi ba ratehang ke boemo bo se bo leng hodimo haholo hantle leshano mo le qalang teng le qala e ka re ke polelo fela e sa re letho le qala e ka re ke puo e senang kotsi e motho a e buang a sena le hore a hopole mohopolo o mobe ka hare ho yona empa leshano le na le mokgwa hore le ne le hole jwalo ho fitlhela e se e le sebopeho sa hao ha o ile wa tlwaela ho bua leshano wa tlwaela ho hloka nnete ditabeng tse nyane nthwena e qetella e hodile ho fitlhela moo o so o bua leshano moo o so o sa rate teng e se le mokgwa hao le ha o atamela batho o ba atamela ka yona tsela ena hobane o itlwaeditse ho bua ka tsela eo o buang ka yona hore o fose ditaba o bue ditaba tseo sa tshwanang ho di bua mme e nngwe ya tsona e kotsi ka ho fetisisa ke ntho e re bitsang boshodu ha o ka sheba boshodu le bona bo na le mo bo qalang teng mme re bo santsane bo qala bo hola ho fitlhelletse mo monga bona a sa tla etsa dintho tse tshabehang ka tsela e makatsang ntumela ke re wena ngwaneso ya ratehang boshodu bona bo di buang ka bona bo ba ka re motho ha a sa bo tlwaetse a utswe le dintho tse senang thuso a utswe le moo o sa hlokahaleng teng ka baka la hobane ke mokgwa motho le ha a kene ka hara dibaka tse hlomphehang le ha a atametse tlasa maemo a tshwanetseng o atamelwa ke mokgwa wa hae wa boshodu a qetelle a utswa dintho tse sa utsweng dintho tseo mohlomong o ipotsa hore na motho o kenwe keng ha a ka utswa dintho tse fatshe hakang badumedi ba ratehang tumeleng ke bue ka taba ena ya boshodu
bo bakwang ke mokgwa wa motho ha itlwaeditse boshodu ha itlwaeditse mokgwa ona o mobe le ha le mesebetsing ya batho le ha le meketeng ya batho o utswa le dinama ntho tse sa hlokahaleng hobane motho o itlwaeditse mokgwa o mobe mme mokgwa ha o le ba le mongao hobane le ha re o itukisitse le ha re o ipeile hantle le ka hara matjhaba moo sa tshwanelang mokgwa ona ha o itlhaisa o qalela hore o fetohe o etse dintho tse sa tshwanang hore o ka di etsa ka hara bophelo ba hao e nngwe ke taba ya moferefere ntho ena e qala e le ntho e nyane o ka bona ngwana a santsane a hola wa mmona hore ke ngwana ya senang monate wa mmona hore ke ngwana ya senang kgotso dintho ha di atamela ntho ena ha e ntse e hola e mo fetola motho ya moferefere ka tsela e makatsang mme motho ena ke buang ka ena ke motho ya reng ha atamela dintho mohle moo a kenang teng ho a senyeha ha le ntse le utlwana ha le ntse le phela ka kgotso le ntse le dutse le thabile o le monate ha a kena fela e qalela le thulane ka dihlooho hobane motho ena ka boena o moferefere ka tsela e makatsang ho jo thwe ke rata ditaba ne ke tla etsa mohlala ka ba bang ba batho ba sebetsang CWP hona le batho ba bang ba o kitse ba hore ba mo ferefere ka tsela e makatsang sehlopheng sa bona ha ba dutse ka sa sefata mo ba sebetsang teng ho qhoma ditaba tse sa tshwanelang ho qhoma ditaba tse ba ka mo ferefere ditaba tse tsa re kgotso le kutlwano e ska ba teng hohle mo batho ba leng teng ba sena monate ka ra dipelo tsa bona ba tswala mo ferefere le mo ferefere o ba ka kgathatso e tshabehang bane mokgwa ha o le ba le mongao e nngwe ke taba ya ho hloka boitshwaro ntumeleng badumedi ba ratehang ha o ka itlwaetsa ntho ka hara bophelo ba hao ha o ka nna wa atamela dintho ka ntle le ho ela hloko wa nna wa di atamela jwalo o sa hlokomele hore qetellong e tla ba mokgwa hao qetellong ya maqetello o tla etsa dintho tse fatshe ka tsela e makatsang ha ke bua ka boitshwaro ke bua ka motho e re ha santsane e le ngwana a itlwaetsa ho kopanya dipartnera a santsane a hola o itlwaetsa mokgwa ona wa ho hloka botshepehi mokgwa ona wa hore a nne a fetofetole batho ka moo a ratang ka teng mme ha se a hodile le ha a rata ho ba faithful bollotsana ba hae bo a itlhaisa le ha motho a sa le ka hara lenyalo a le ka hara relationship e stable mokgwa ha o le ba le monga ona o iphumana a se ntse a qalelletse a etsa dintho tseo a sa tshwanelang hore a di etse ka hara bophelo ba hae e mong o qadile e santsane e le ngwana mme a nahana hore e tla re ha hola o tla hore a di laole dintho tseo kajeno lena motho o hodile o matha lebelo la dipehe kajeno lena motho o hodile ha laole ka hara bophelo ba hae badumedi ba ratehang mokgwa o kotsi mokgwa ka hara bophelo ba motho o mo etsisa dintho tse fatshe ntumelle ke re ho wena e tla re utswile ho le monate o le ka hara batho mokgwa o tla o tlontlolla mokgwa o tla ntsha sebopeho sa hao mokgwa o tla o senola o tla o bontsha ka hara batho hore hantle o itlwaeditse hampe hantle o na le boitshwaro bo sa lokelang hantle o motho ya bollotsana hantle o motho ya senang botshepehi e tla re le ha o atamela dintho tse hlomphehang le ha o kene ka hara ntlo ya ntate Modimo o tla tswelela o etse dintho tseo sa tshwanelang ho di etse hobane mokgwa ha o le ba le mongao ka bane ka hara ntlo ya hao o itlwaeditse bobose le ha o kena ka hara ntlo ya ntate Modimo o atamela ka bona bobose bo ka nako nngwe ha o hlokomele hore jwale o sebakeng se seng ha o hlokomele hore mo o tshwanetseng o ikokobetse teng mo o tshwanetseng o ipehe mo ho lokelang teng empa ka hobane mokgwa ha o le ba le monga ona mokgwa ha wa itlhaisa ka hara matjhaba mokgwa ha wa iponahatsa ka hara diphutheho mokgwa ha wa ipontsha hore mokgwa ha o motho ya na le ditlwaelo tse mpe ka tsela e makatsang hobane o tlwaetse ho bua dintho tse o fetang hobane o tlwaetse le dintho tse sa o ameng ho kena ka hara ditaba tse sa o batleng tse tsamaelang hore le wena ka mehla o iphumana o kene ka hara mathata ka baka la mokgona hao ka baka la mokgona hao wa o rata o kena ditaba tsa batho o sitwa ho thola le mo ba o tjhaetse leraba o wela ha bobebe hobane ba tseba hore mokgwa hao o rata ditaba tsa batho
ha o thole mo o leng teng o dutse o bua ditaba tse o fetang o bua le ka ditaba tse kotsi tse thubang malapa a batho tse senyang kgotso ka baka la hobane ke mokgwa hao mme mokgwa hao le ba le mongwe mokgwa ona o ke buang ka ona badumedi ba ratehang o tla o bonahale ha motho a tlwaetse ho etsa dintho moo a ipatileng teng a ba itebale hobane mokgwa a le ba le mongwe ona a qalele a etse dintho tse swabisang mahlong a batho ebe hona moo a itlontlollang badumedi ba ratehang molaetsa wa kajeno lena o re Jeremia ke mokgwa hao ha e sa le botjheng ba hao ha e sa le o ipolelletse ha e sa le o itlwaeditse ha e sa le o tsamaya ka tsela e jwalo badumedi ba ratehang tse ding tsa dintho ha re di etse hobane ho lokela tse ding tsa dintho tseo re di etsang ha re di etse hobane e le tshwanelo re di etsa hobane e le mekgwa ya rona mme ha o na le mokgwa o mobe mokgwa o mobe o tla o tlotlolla mokgwa o mobe o tla o etsa dintho tse fatshe mokgwa o mobe o tla o etsa dintho tse tshabehang ka bophelo ba e mong ka baka la ho itlwaetsa bontja e se fetohile mokgwa hae hohle moo a leng teng o lwanela dijo hohle moo a leng teng o buela dijo moo o sa lokeleng teng katamelo ya hae ka mehla le matsatsi ka hobane o ithutile bontja o tletse dipelaelo ha hona le mohla a kgotsofalang mme bontja bona bo ke buang ka bona bo etsa le ha le meketeng ebe o utswa dijo tsa meketeng. I've known so many people be re ha ba le meketeng ke la ka bona e mong haufinyane le ha re ha ke rate ho tlontlolla le ho busa batho ke bona a kenya dikuku ka pokothong a ithuta hore mokgwa ha o le ba le mongwe ke nako eo matjhabane a kopane batho le ma-gentleman ba apere hantle mo ho ne ho dutse ka thabo kgopolo ya rona bohle le hore batho ba teng mono ke batho ba phodileng ka ra dihlooho empa ka hobane mokgwa ke mokgwa wa itlhaisa ya ba motho qalela ho etsa mekgwa ya hae e mong ka ba o ithuta mokgwa o rata tjhelete ha bona tjhelete o ba le tope ka tsela e makatsang ha bona tjhelete o lahlelwa ke di-principles tsa hae mokgwa ha o le ba le mongwe mokgwa ke ntho e tshabehang mokgwa ka moo leng ka teng bana beso o tla le tlontlola ha le ke la tseba ho laola hobane badumedi ba ratehang e mong ka bane ke mokgwa hae o lebala le ha a tsamaya le mosadi wa hae o tla bona mahlo a hae a matha ka tsela e makatsang a shebile basadi ba bang a lebetse hore jwale o na le mosadi wa hae hobane mokgwa ha o le ba le mongwe le sebakeng seo o tshwanetse o itshware hantle ka baka la mokgwa o mobe o qalela ho etsa dintho tse tshabehang le sebakeng seo o tshwanetseng o ipokelletse ka baka la mokgwa o qalela hore o tswe taolong mme batho ba o makalla hona o motho wa sebopeo se jwalo ntumelle badumedi ba ratehang ha ke santsane ke bua ka mokgwa ona ka nako nngwe ka lakatsa hore mokgwa o ka o siya ka tlung empa mokgwa ha se ntho e salang ha se ntho e tsebang ho lebala motho hobane wa itlhaisa le ha o ka re o ipeile hantle le ha o ka re o motho ya ikokobeditseng empa mokgwa hao o tla ba le tsela ya hore o iponahatse mme ha ke bua ka mokgwa ka nako nngwe ke re o tshwana le monko there's no way o ka thiba monko there's no way o ka o kwaela hore o ska wa utlwahala mokgwa o jwalo ha o ka wa itlwaetsa dintho tse mpe hlokomela hore ka ra bophelo ba hao di tla o busa bophelo ba hao ka ra kereke ha o itlwaeditse mekgwa e mebe o itlwaeditse ho qabanya o itlwaeditse ho bua taba tse o fetang o tla bua dintho tse tshabehang ka re le ha o atamela dibaka tse hlomphehang o tla itlontlolola ka tseo o di buang ka nako nngwe batho ba o makalla dintho tseo di buang wa tseba ho na le motho e mong e ka re ha o mo mametse ho ntse ho qoqwa le utlwa ho tshola hore tu ka baka la ntho a e buile motho a bue kebeditla ya taba le utlwa le ipotsa na motho enwa hantle ha a tshabe keng hobane motho enwa a bua ditaba tsena tseo a di buang e mong a be a bue dintho tse bakang tshenyo ka re maphelo a batho motho e mong a ratang ditaba o kila a re ha a bolela ngwana e mong a re ntate wa hao yo nanang ke ntate wa hao hantle a se ntate wa hao ke mokgwa motho ha a tamela ditaba tse sa mo hlokeng ha a tamela ka re maikutlo a sa thola hore a be ka re ho bona empa mokgwa hae
wa itlhaisa mokgwa o amoha motho kelohloko o amoha motho kelello o amoha motho ho lemoha ha etsa phoso hantle mokgwa o kenya ka hara tsietsi le bothata o sa ikemisetsa o sa lebella empa o dula o kene ka hara ditaba ka baka la leleme la hao ka bane o sitilwe ho laola leleme la hao o bua dintho tseo di buang matsatsing a kajeno o bua dintho tseo fetang o bua dintho tse tshabehang o bua dintho tseo tlontollang empa ha o iketse mokgwa ha o lebale mongao o etsa dintho tse tshabehang ha o atamela batho o ba atamela ka tsela e tshabehang empa le teng ha o iketse mokgwa ha o lebale mongao badumedi ke rata hore ha le ntse le etsa dintho le hlokomele le elelo hore e se ke ya qetella e le mokgwa lona ha o ntso o atamela dintho ha o ntso o sebetsa mesebetsi o hlokomele e se re mohlomong wa fumana e le mokgwa hao hobane mokgwa ha o lebale mongao mokgwa ha o lebale mongao le ha o ka re o siile o ile moketeng ka hare ho batho mokgwa ha o tla itlhaisa mokgwa ha o tla o beha pepenene mokgwa ha o tla o hlobodisa mokgwa ha o tla o tlontlolla o tla o siya o le fela hlokomela hore mokgwa ha o lebale mongao empa badumedi ba ratehang ka ho rialo ha ke re le lahlelwe ke tshepo ha ke re le tlohele dintho ka moo di leng ka teng atamela morena Jesu Kriste morena Jesu Kriste a tsebe ho hlatswa morena Jesu Kriste a tsebe ho fa sebopeo se setjha a tsebe ho hlaola mokgwa o teng ka hara bophelo ba hao a tsebe ho ntsha lehloyo le busang kelello ya hao a tsebe ho ntsha mona o teng ka hara maikutlo a hao a tsebe ho ntsha ho hloka kgotso le ho hloka monate tse teng ka hara maphelo a rona bollotsana bo busang maikutlo a rona morena Jesu a ke a re lokise morena Jesu a ke a re bope botjha re ke re tswalola bobedi ka baka la ho amohela morena Jesu Kriste hobane mokgwa ka bona motho o sitwa hore a o tlohelle ka boyena ba hae hobane mokgwa ha o lebale monga ona ke Jesu Kriste fela a ka etsa hore re be re bine sefela se reng ke tedile tsa lefatshe ke hlobohane le tsona badumedi ba ratehang ke rata hore ka jeno lena le tsebe le hlokomele hore dintho tseo re itlwaetsang tsona di re kenya kgathatsong ka tsela e makatsang hore ebe o motho ya hlokang botshepe ka hara relationship ya hao ha se hobane o tswetse o le jwalo o ile wa itlwaetsa jwalo mme e fetohile mokgwa hao mme mokgwa hao le bale monga ona ka hobane mokgwa hao le bale monga ona hlokomela ka tsatsi le leng hlokomela ka nako e nngwe o se ke wa iphumana o etsa dintho tse tshabehang bodumedi a ratehang morena enwa ya bitswang Joshakile ho thwe ke mokgwa hao wa hore ha o no mamela lentswe la bostabone bona ba hae ke ntho a ile a itlwaetsa yona ho thwe o e qadile botjheng ba hae mme ntho ha o ka hola ka yona ha ho bobebe hore o ka e tlohela o se ke ba nahana hore o tla hola ka bohlola wa nahana hore mohla o nyetseng kapa o nyetsweng o tla botlohela jwale ka ho rata ntho ha o ka itlwaetsa yona unfortunately o ka tloha fumana e se fetohile mokgwa hao haebe o ile wa itlwaetsa ho mathakaka o kena o tswa ka hara di-relationship o se ka ba nahana o tla e tlohela batho ba bangata ba na le yona ntho ena hore ka bane ke motjha e re ke etse ka tsa botjha e tla re ha ke hola ke tla tlohela well you have a surprise mokgwa ha o lebale mongao sometimes o nahana hore o tla e tlohela empa unfortunately e tla o overpower e tla o laola o tla etsa la o so sa rate haebe ho kgonahala tlohella dintho tseo di etsang tse mpe e sa le ha jwale haebe ho kgonahala di furale e sa le hona jwale pele di ka tsa o nyala hobane ha di ka tsa o nyala hopola hore mokgwa ha o lebale mongao mme mokgwa wa motho o na le bokgoni ba hore o motlontlole hlokomela tseo tsohle di lahle o di furalle ka Kriste morena wa rona